Lona njalo ulanga lokulunga ubhelele sabathu ugxala balibanza usonina nini Beelzebub inkosi yamadimoni ngena yiSunday 15 May 2022 si-spiritual Sunday ke lolo suku apho sincokola ngakhona ngezinto ezinento kwenza nawe as an individual. Sunday sincokola ngezinto onode uthi wena xa uzijongile uthi hayi ingathi noko ayikho spiritual. Uspiritual ke bantu abahle kuba uzazi yabona in Egypt there's what they call the car or the bar njengoba kuthethwa ngokhara, the double of the sun, Ra being the sun. Now you've got your double, kukho wena the physical, bekho wena the spiritual, and you and the other you are paired. Yiloo nto ke ngoku kufuneka xa uzicleansa the physical ungamlibali the spiritual kuba naye uyangcola. Sithetha namhlanje ngale nto ekuthiwa kukutsalwa kwamandlo nawo ethe spiritual level, le nto kuthiwa kuthwetyulwa intlahla xa sekukhumshwa kwenye indawo. Sincokola ngaloo nto ke sakhe sayincokola ke le nto bantu abahle asizuphinda la route okanye la trip sasesihambile. We're talking about ukutsalwa nje kwamathamsanqa ohamba nawo ukutsalwa uzihambela nje mall udriver down the road okanye mhlawumbi wena ubuya uthwasa xa ubuyayo ubuya ungesenayo nento nje kuthiwa wena unento ohamba nayo ngenye ixesha le nto yenza ulele uzoqatha uluthweni kube kutsalwa your energies le nto kuthiwa yintlahla ohamba nayo amathamsanqa owanikwe ngabantu bakokwenu. Ushiwa nesimnyama kushiwa nesichitho qwaliso lushiwa nawo ushiwa nento ekulandelayo. Asikathethi ngazo izilwane sithetha nje ngesithokothoko nje sesichitho esihamba nawo. Sincokola ke namhlanje ngezinto ezi-physical esithi yiqaphele into ethile ungaboni ngathi sebujikarha uthi wena hayi wethu ibizawuba nje. Sezizinto ekuye kutsalwe ngazo xa kuthathwa amathamsanqa onawo. We only discuss 5 because zininzi zona sawumane sibuya we discuss le 5 because yona i-agent and i-common singena kuyo ke kule nto ithi yi-protect imani lento kuthiwa ngamathamsanqa onawo intlahla onayo. Simchazile mos u-first part ukuthi ngomane uzisebenza ngamayeza uwatshintshe namayeza uthi ziwasho uzitshintshe neziwasho sibhida umthakathi mntanomhle nje basitshintsha nje. Khombo ke yalapha kwabhele inguzifo zonke wengxube vange onako konke okusikutshoyo. Masiyiqalise ke le ndima ngelithi iinwele zakho mntanomhle sifuna ukuyitshayelela ngelithi kukhona le nto bakuthiwa uzufumana iinwele zomlungu. I-reason oba kuthiwa uzufumana iinwele zomlungu kuba kuza kwenziwa loo nto endiyayazi mosibizaba yinto ngqusha isibunge yinto entlahla into ezawufakwa esiphondweni apho uzawucela khona imali uyicela kwezihlwele zalaa mntu wezinwele kuba kaloku iinwele ezi abantu bebhayibhile bayazi laa ndoda yathathelwa iinwele ukuze uto kwamane kutsalwa apha kutsalwe phaa until kwasuswa iinwele. If you check in eRastafari, by the way phantse zonke iinkolo neJudaism they believe ukuthi amandla omntu asezinweleni. Inwele mntanomhle is your antenna, that's what they believe ukuthi inwele ezi is where the energy because yayibona mos nalento ezichakra ukuthi the main energy lapha entloko so it radiates. Radiates iinwele ezi zakho ziphele ziba na the energy yakho as a person. Iinwele zakho ziyafuna uzikhusele ungabi ngumntu ocebayo ulahle iinwele ulahle nje. Abanye abantu ke bade babe nabo nobuparanoid masingathi bubuparanoid ubucareful athi naxa yocheba esaluni acela iinwele zakhe bendicela ezi zam nizifake etshekasini ndigoduke nazo ndiyozitshisela ekhaya kuba kaloku nalapha esaluni abantu abayazi banezi zabantu abamnyama iinwele bakhona abantu abazicelayo umntu ayesaluni ocela iinwele etazuka khandinikeza nwele mani amnyengezele entyi kuyothathwa ezaa nwele kuyocengwa ezi zihlwele zaba bantu bebezoceba kule ndawo naba bantwana benu beshiya iinwele zabo apha. Ndiyazicela ezi nwele atsho umntu ayikhalele into iinwele zakho. So iinwele zibalulekile mntanomhle njengoba ucela ezomlungu bakhona abafuna ezakho. So inwele eyona nto siyi-emphasizayo sukuthi xa ugqiba ocheba uziyeke nje apha eyadini because ezi zinto zikukhangelayo zifuna iinwele zakho xa zingazitonculi ebusuku lele zizikhangela apha eyadini zizifumane. Mhlawumbi ke laa tata wenkqayi uyatsho ukuthi here's one of my many additions ekubeni ba why ndinenkqayi. Basingena apha ezimpahleni bakhona abantu umntu azawuthi hayi mna kuthiwa iimpahla zam zathulwa ecingweni. Iimpahla ziyothulwa mntanomhle zothulwa iimpahla uhlela apha ecingweni uzigadile uzijongile kuba le nto uzozithula ayonto enguwe ayonto ibonwayo yinto ehambayo. Ezinye iimpahla iyaduka nje
uthi uhlala wedwa apho ube uyazi uba hayi mani iimpahla zam azikhe zilahleke because ndihlala ndedwa, ndihlala kule flat, I have no kids, I have no friends, I have no one onoze kuthiwa ebekhe wayiboleka into ethile. But idukile, kubalulekile uba uyiqaphele into eyimpahla. Abanye abantu babe specific ke kuthiwa ezi ekuthiwa yi-underwear, meaning ezi mpahla zinxitywa ngaphantsi. It could be iskipa, it could be loo blumasi, loo bikini, ezo kawusi, loo mnqwazi, loo tyephu sithile, yonke le nto ethi nca apha kuwe esikhumbeni ke kuthiwa yi-underwear. Ndithi xa kukhumshwa kwezi ndawo kuthiwa sujonga only yona, jonga neesheti ezinamaqhina. Sukuthi nje into yakho xa ungayiboni kucaba uyayeka nje, because ezinye ewe enye ibiwe ke enye ibiwe, masingayishina libiweyo, but ezinye ziyosetyenzwa. So kubalulekile ukuba into yakho uyiqwalasele. And also look at i-pattern. Ungathi kuba ungasaboni ikawusi caba ngokuqala uba ligeza, look at i-pattern. Iyinto exhaphaka kangakanani, because ihamba le nto iyosetyenzwa le nto yakho. Sikhotshene ke abantu abangoobhuti ukuthi boobhuti abo sisi nibangenisa nje xa ingekho lo uhlala naye okanye inkosikazi, bayenza loo nto xa ezile umshile wena usaye phandle, athathe izinto apha ekhaya kuba eyodudula lo uhlala naye. Ufumanisa uba ngoku seninesichitho esingenamva namphambili, angeki le nto nithi niyibambile nantsi le nto ijonga ngapha, awukwazi uyibona kakuhle i-direction yalaa nto. Kubethwe iimpahla, iyakwazi ke tata kuthathwe nalena yakho uyofakwa isibambelelo, ubanjwe ngento yakho, so impahla uyijonge. Unumber 3, lena ke masiyigxininise, lena masiyiphindaphinde, sizame ukuyicacisa uba abantu bayive. Ukutya, go back to i-discussion ngeenwele. Ukutya oku mntana omhle kuyasetyenzwa ukutya. Ndiyabona xa ufumene iinwele zaphaa kwaFanwyk, uyakwazi mos kwaphaa kwaFanwyk uthathe la mathambo bekutyiwa, esa scrap, so eza papa beshekele, eza rice beshekele, eza salad beshekele, yonke laa nto bekutyiwa phaa. Dibanisa iipleti zabo bonke aba bantu balaa mzi wakwaFanwyk, andithi nguwe ngu-anti wasemakhitshini. Uthathe yonke laa nto uyoyisebenza, uyothi xa kutyiwa kweli khaya nama nditye, uthwebula yonke le nto ibaphathela ukutya, ukwenzela uba nawe ucuntsuleke. Le nto yi-zero sum mntanomhle, whether you like it or not, yi-zero sum le nto engu-spiritual. Awuthathi nto emntwini asheke senalaa nto uyithathileyo, uthatha aphungukelwe yena. And the more uphungukelwa ngamathamsanqa iintlahla zakokwenu, kusheka nje into ekubophayo, kusheka isimnyama, funeka uphinde uzi-energize. That's why you energize. So ukutya oku apha kweyadini, ubone kukho izinja ezizovunduza, izinja zagila, izinja zawisa. Sometimes ezo zinja zimfene, kuthiwe makuzothathwa ukutya apha kuyosetyenzwa. Wena uzawuphelelwa kukutya. This is the same esezampuku ezithi xa ukhe wazibona apha ekhaya zirhamza irayisi nemilimili, zirhamza imingqushela apha ekhaya, ubona uba indlala iqalile, bakubethe ngokutya. Le nto ikuthathela amandla okuba kutyiwa apha ekhaya. Intlahla le ngumali oyisebenzeleyo le ekhutshwayo ngolo hlobo. Kuthi wena uzusebenzela ukutya, enye iplastiki uyishiya sewuyibhatele eshop, enye iplastiki uyishiya eteksini, enye iplastiki ungayazi uba what happened. Ubethwe ngokutya. Ukutya kuthathwe oku kwalapha kwalapha eyadini kwayosetyenzwa. Yikhuseleni ke imigqomo yenu. Ukuba wena unomngxumo nawo, tshisa mani, suyiyeka inkunkuma yokutya ihlale. Umhlaba wasekhaya, lena ke into ayikho lula ukuthi ungayikhusela, but we say apha uhlala khona make sure ukuthi akukho double up. Ufumanisa uba abantu badlula botshona ngabo, kungenwa kuphunywa apha kwakho akukho, yabona akukho nto iprotect ikhaya. Sesitsho ke ngoku at a level of ii-fences ezi zisimple. Indawo yakho mayingabiyo jentesi, mayingabiyo ndawo kuhle nje kugcwala abantwana bazodlala, kubuthi itshomi. Ukuba kunjalo kwakho mayibe mhlawumbi wena ngumntu othengisayo, nawe ke xa uthengisa make sure ukuthi ikhaya eli uyalikhusela, so that nabathatha imihlaba, ikhona mos ngoku abantu bamayeza into enziwayo ukuba umntu xa ethatha umhlaba walapha mayitye kuye laa nto. Uba bezothatha umhlaba ezokwenza into ethile, mayibethe kuye laa nto, yenziwa laa nto ngabantu bamayeza. Unumber 5, amangcwaba. Uzawuthi xa ufika phaa kokwenu engcwabeni, ndingathi bekho into enziwayo nje, omnye adedade uvele ethe xa ndifika ekhaya ndifika kukho iibhotile zeenyipho ecaba beziyobekwa phaa, neento ezibomakhandlela ebezilayitwa phaa, enayisithi sileli khaya.
because abantu basekhaya baphangela kude ndimo lapha, inoba ngibani? Kuyahamba mntwana mhlo kuyocelwa kula mangcwaba kokwenu kuthiwe abantwana benu banilahlile, umntu ozawunihoya ndim. Thatha umhlaba umntu xa igqibayo lo wamangcwaba agoduke nomhlaba wamangcwaba kokwenu usebenza udibanise nezinye izinto ukwenzela uba nabo bantu bakokwenu noba wena uyile phaa uyonqula. Lena ikheyisi ndaqala uyiva phaa ngo-2008 umntu caba amangcwaba kokwabo kuthi abantu beli khaya abaphinde banibone nina ningabantwana babo, kuba kaloku sekukho lo othe makujongwe yena. Imane uyisiya ke kwinto amangcwaba kokwenu uyojonga, umane uhlakuhlakula ukuba imeko iyavuma, because I've learned uba kwindawo enjengongcobo kuthiwa xa uyoklina amangcwaba funeka usile. Zikhona iindawo ezinjalo, iindawo azifani mntanomhle, yenza wena ngokwale ndawo yakokwenu okanye ngokwakokwenu. Uyakwazi umane emangcwabeni uyoklina ususe inkunkuma, utshayetshayele into ongayiqondiyo, uthethe nakwelingcwaba. Xa umane usiya kumangcwaba kokwenu mane uthethe nabantu bakokwenu baxele into ozawubenzela, so that bangalukuhlwa lula ngulo mntu uzobacenga ngeniphu. Nantso ke into ebesiyiphethe abantu abahle sithi ezi zinto zi-physical, they are unassuming, but ziyayithwebula into zikushiye wena ungenanto esandleni. Siyekile ke eye-spiritual Sunday yalala siyodibana kwanovenkile, ndiyagaranta ke kwanovenkile Camagu.